nei lau soe, o te ai o iati o tau. O na lelo fa muti vale o le tua,
I o tautu ina atua i o tau tino i le atua o le taulangaola, ma le paia, ma le mali. O le mea le te tauai o na outou whaia. O fwoi tau te ami o whaatasi ma le nei lalulangi. Ai peita ia le liwina le toi fuata ina o tau loto. Na i o tau su e PCA le fina ngalo le atua. O mea wale lei, ma le malie, ma le ato atoa. O mātu atu i o luma le nei tai au. Ma le angango le fia, ma le loto le whaafitai. Se o mātu alanga o le taulanga o vi inga, se taulanga o le whaafitai. Ia te oe le atua mana, le atua malu, o le atua paia. O le atua sili ese. A wā oe o le atua whaivavenga. Oe o le atua matautia. Oe o le atua alofa. Oe o lo mātu leo mā moe. E le tu le moe e le moe lama. I le ala whai mai o lau whanau le nei tai au fou. O tā penanga ia na saunia e lau a fio mo i mātou. O taita ina mai ai le soifua mo lo mātou wola le nei tai au. O mātou mawai le nei aso e whapopo i aso lo mātou wola. O mātou whaalongoina le mātango fio le sau le tai au. O mātou langona ina aile li ie. Le mawhana whanolo a lofa i ate mātou. E awa i lau whanau ano mātou toi i atu ma mātou whapea atu ta mā. Ele lei lava lau a fio. Whaatai mo le malosi ma le ola. Whaatai lau wha malo longa. O lau puipuinga ma lau tausinga. Wafu ai o no mātou pati. Wafu ai o no mātou oli. Wafu ai ana me o mātou loto le nei tai au. Ina ua toi maua le nei aso e whapopo i aso lo mātou wola. Ai o se aso wa ve maso whaitau lio le nei o langa lo mātou ia. O lo mātou tau langa le whaafitai. O au whaamanianga o lo e au maia ma tape na ina. I le aso ma le aso i te tono o mātou ainga. O mātou winu ma lia i ante oe. Ma lia o mātou loto i lau whaasoa i aso umalava lo mātou wola. Mātou te whapea atu le atua. Ia tū mau atu lava lo vi inga. Ia tū mau atu le whaamanu. Tū mau atu le whaanetanga i ante oe. A wai te tau mono mea le vi inga i ate oelo mātou atua. Nei tai au, wala whai ei lau whanau le nei aso fau. O mātou tā pena i o mātou fuanga ma o mātou tiu te masani. O yeilo mātou poto, o yeilo mātou loa, e whaatino ai so se whaiva ma so se tiu te wai, vala uina ai mātou. A o nei fuanga, e whaia fua pe au noa marenga luelo wanganga fi soa soani lau whana. Mātou te talo ai nei tai au. Tei tolu nei mātou e lau wanganga leli. So se mea mātou te iai. So se tiu te ma so se ngā luenga la mātou whatino. Mātou te mana o mia lu wanganga pa ia leli ie. Fi soa soani loto manganga o lau whana. Le leo mapui poi o mātou tangata. Mano le toto Yesu Keriso mātou ti tonu wa i ufi ai mātou so se mea mātou te iai. O awanga le leie lima taina ai lau whanau. Ta halolo whangia. Ta poinga neo mātou ta mamtina mātou tu e maota malawa. Mawaro lātou malosi ma le whamalo longa ma iātu oe. E ala ufa inga luenga na e te tofi i so se fata whaitaulanga. Ia iai le tō whapa ia ma iātu oe leli. Ia maise o lau whaunga. Le whaunga ina o auna i so se tōvine. Whamania so mātou atu no Samoa. Ia i pele anga le lei o lau o fio. Tuna atu mea umalava iātu oe. Mai lava i ona taita i o lava i se au peitu titi. Ia au whamanianga tu tono la mātou wātunu.
Awane ave selo wanganga ma te tono le mātou wa tunu o leli. Whai alo while ngalo ai awa nei whai o mātou loto. Nei atunu o lo mātou iai, so se atunu o whai alo iai tama whanau a Samoa leli. Fiso soani lo wanganga ma ia pa iatu iai le alofo o la ua fio. Si e whaamanuia i so se atunu o lo iai se Samoa leli. Talo nei tai au, alo whangia le tautua mana uranga, le tautua le Radio Samoa, pe ana mana saniari i lana uranga i aso te tasi. Ia vele nei ala leo, soani loto maanganga o lau whanau. Ia vea fo i se whaamala si au si anganga wala whai mai lea tai au ma lea tai au. Pa mangalo yo matu se mo matu whale tonu tama. Whai se loto fau, whai se loto mau. Mai se loto mamai o matu tangata i le aso ma le aso. Ma ia matu whaia mea uma ia matu loa atu oilo matu atua. Pa manuia ma le lei tai ao le li ie, ma le matu talo se whamanuia lo nu o Israel. Wala ma ele manuia o matu tangata ma manuia o atu nu uma laulangi. Se e whamanuia lo nu ule nei tai ao le li ie. La matu te talo le le matu o lengo matu ole ma matu pala au tuaile ni te alfo. E ala tu le swaf manu malo le matu o li faolo Yesu Keriso. Ole ma vala ua tuai. Amen.
morning. In this update, it's nearly dawn at the Waitangi Treaty Grounds. Politicians were welcomed in a heated porphyry yesterday, which saw protesters turn their back on ACT leader David Seymour. Senior political reporter Sophie Trigger is at Waitangi. After the week's politics and protest here at the birthplace of the treaty, today's ceremony is a quieter reflection on the promise made. A clear, still morning and an air of calm has greeted the hundreds gathering on the grounds. Politicians including Chris Hipkins, Chloe Swarbrick and David Seymour are here at the ceremony, but today they aren't the focus, as Waitangi and church leaders offer reflection and prayer. A major loss of Palestinian sovereignty looks to be taking shape, with US President Donald Trump proposing what human rights groups are labelling an ethnic cleansing of Gaza. Trump's expressed his intent to force Palestinians to settle elsewhere. Otago University politics professor Leon Goldsmith says it's likely Palestinians won't be welcome in surrounding Arab states. Partly because of political reasons, that they don't want to seem to be complicit in another exodus or Nakba of Palestinian civilians. Students and teachers have recalled trying to save the lives of others before fleeing the scene of a mass shooting in Sweden yesterday that left 11 dead. Police say there's no evidence the suspect, described by media as a 35-year-old unemployed recluse, had ideological motives. The attacker shot himself dead at the scene. Claims a botched rollout of the government's new school lunch program is disrupting students' learning. Complaints are circulating about the quality of the food, and many schools report major delays, with some meals not arriving until the end of the day. Jason Miles from the Principals Federation says students' concentration and behaviour is affected when they're hungry. I'm Kay Gregory, and that's news. In sport, the Breakers' disappointing season has finished with a crushing 14-point NBL loss to the Illawarra Hawks in Auckland. But the major talking point was a stunning blow-up between import Matt Mooney and coach Petteri Koponen. The star guard engaged in a verbal stoush with his coach and didn't emerge from the locker room until after half-time, unsettling Koponen and his teammates. Nobody's bigger than the team, and it's my job to protect the team. You can yell at me, but you have to respect your teammates, and it's kind of heat of the moment, and we're gonna have conversation with Matt about this. This can happen, and that's it. Warriors coach Andrew Webster's refused to hold back with the starting side for tomorrow's NRL trial against the Sharks in Sydney, naming a side he expects to be close to their best 13. That's sport. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau Iaso Taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau fitu whawha lua fitu. Le mamenu tele o te nei le tula e ono le tae au nei o le astofi pere whaafonga ma iai. E lunga fo le tau tubla unanga si ufonga le Samoa tasini mai tolo a mama le pokalama le malu o le tae au. Si whaate atu le tatu tala le tau le nei tae au wale whianga le tatu watinu i tiutu ma whaiwalo flima pe ona iele nei asfou. Winga whapawina le somo tātou le nei tae ao pe ona iei winga le tau. Le o liba tia mai le aso ono le nei mo tātou. Au oni si vaenga o le atunu o le ai le tau nei. La whaasolo ina langi le le whaasolo le le afiafi le aso mai le la iei le la. Ai o lo liba tia mai le fisa vai tau mo tātou le tau nei. Luas furu lima o le iere mawhanwhana whamawina mo tātou. Ia ile nei aso. Se mai lona maludu se furu marafitu tikeri mo tātou nei au kilani. Ai fa mele fisa vai tau le tau nei o le oso ai le la le sfuluiva to sfuluiva minuto le tula fitu tau nei. Ai ole angoto atu le ile luas fulvalu te ile tula valu ile afiafi. O va ingana le tatu tala tau le nei taiao staimana vatu le winga le tau mo e fa solo atu ile le fa ingana vayaso. Ai o winga na le tau amata mo tatu le nei taiao pe ona lipoti mai mo tu mai fisa vai tau mo tatu i fo fuanga tu manga winga tatu watunu. Ya le nau tu nanti ya o winga le tau ile nei fo ya so fo. Ua loa le tautua le Pacific Finance in no ngā tupe mo so se wha moe moe. Ma liu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whai ngā balononga, ma so se wha lawe. Apa laine lo le pacificfinance.co.nz. Pea wala au le oval se lau fitu whawha, lua fitu. E talo sanga sauna no ngā tupe ile bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz. Ai tasi le tu lai wha tali e se tali. E iai, ai inga whapitoa. Pala au lo le Pacific Finance.
Finance Limited ile over salau fitu fafa lua fitu over salau fitu fafa lua fitu. Ai le se pele sao le ona mal tau le pokala malu le taiao le nei taiao. Eo na ua fele pa ia mal malu le tatu wa tunu se fatalo fas fatu lima le nei taiao fo mal le yaso matango fie. Ono fa pele o te fatalo fatu pa ia lungo le tatu wa tunu le fa felo. Ya tu le tapo inga mau ne tatu to mamti na matu e mauta malawa. Le ala fa mai le nei yaso fo. Ya mal nei fo yaso wa mai le tu fa po yaso lo to se fu maso bola vai. Fatalo fatu mo le nganga fa alo malo se fu manuia. Mahalo lang ma se fo lau le aso wa mai le tua tatu te ori matatu fia iai pa talo fatu la finga luanga tofi le tua la usale vi o la tolo finga io fai valo filima nga luenga le li yo le langa ina la vole upoleola mana vaino le taulanga pa ia le tua iso se fata fai taulanga pa talo fatu le nei taiao malanga fia malo le se fo manuia va pe fo na fia atu fata lofa I pa ia mo lungo le tatu wa tinu ia iso se tasi la vo fa penal mafuta mai mala fa mai le taiao mai tatu po kalame fa talo fatu malo le se fo la le sa ma fa ngao le tatu wa tinu la le toyo e se fa mtalanga ya wa o sa mo le tinu o mo tofi ia pa ia fa ta oto o le papa ile ngae ua e o ye se fa mtalanga pele ai e tu maua pa ia le tatu wa tinu ia malo fa tai mo le o tatu militino fa tasi pa ia le tu le taiao pe ona tatu alanga ile taulanga o vi inga ile li ia wala vale ma to mo tatu te tiu ma tatu aleanga fatasi ai ia pokalame le taiao formal pokalame malu al taiao malo se formaria malo fo langi mama oni so tatu pokalame fanga solo le taiao na tu na tatu tala tau se temi tatu se atu le avatu ia le tatu tatu ripoti runga la tele ale sole aso malo lo le ala tatu malo lo ai to telo ila to o lo o fenga tutu manga luenga lo no wingo le aso malo lo ne lo waitangi si le fia o tatu le waitangi to no ne ya te roa lo no winga e malo lo le ye tatu na o le fia ele si tangi o sa onga ele nga ala fa mai le taiao aso malo lo mani le aso malo lo mo la to le na fenga tutu manga luenga le pon po fa talo fa tu proclame ya to malo fa malo lo si malo fo lon sai fai mali lo sa pe na wa nga ia tu I lo ai ngal nei taiao ai mo tatou ia le o lo usu pe ngā luenga ia malo le ngosa ia ka ko usu pe ia ngi ka ia fa malo lusi ia ama I mo le aso malo lo ia o ngosa tatou pa wal mea ia e usu fia o fe lava na te mafuta mai ai ia la nga mal tautua le rede samolo amtali al tatu po kala me le taiao fo malo se fo maria malo fo langi mama amtali tatu fa fia ngal le taiao ina ua tarima te wala wati leo se furu minuto te le tula e ono po kala me malu taiao good morning Samoa.
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Finau mo sa manuia ile Unitec. Ole alango malo sile Unitec mo oe. Wasanga luenga le leile lumanai. Fatupla yellow to maile architecture, engineering male social work. Auta wina oe se matata fo. Pe ole pisinisi mo na baenga ese. Esi dia male se lau mata upu e pula lava oe. Tusa lava pe tele i mautonu po le asa mata upu e ave. Sila mamao mo so lumanai manuia. Le sitara nei loa ile Unitec. Tanga iane ile unitec.ac.nz. Jalo whanawha tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mo whaktaunga i au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, ile Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. O e fufu e whaatau ese lo whale. E te mana o sta ngate whaanongo ia oe, tau tua mo oe, ma malama i launga ngana. Vala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua tolu ono o, 5 lua iwa pitu. Olua tolu ono o, 5 lua iwa pitu. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. Au wale suia le ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu 5 iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Suru 5 minuta leo tene le Julai ono tali watu lungole al tele le tayao. Lipochi wo tato lungole awala le tayao le mafutumba le tato wa tunu afa penati mafutumba lungole awala mana ye tele le tayao le nei. Wa ia tu I vaenga lo ye tato ni au kilani o lo solonga le se pisi le ni tava le fewa ne mata fasola to ala lungole awala. Rono winga o lo seki lava tatou le se mela atou pita pe fuar pe na ti malanga tu profete anga ye ni tau ai mafuto bai ngola wala ya le lai mana ye maila tau le nei lunga yo la wala le se vesi le vato ate le tu la ono ya a o le mal malama de le paule mea ya ki le mori o la ta vale pe ai malanga du ngola wala tau le nei awalo te baba ya tu mo ya eli mal malama a o le awala ya makwa ngawa o se tato ripoti na nei tai ala mafutu bali tatu watu lunga la tele e le fafo bali tatu watu lus football fitu minute le ute nei ia le tu laiono ni so tatu paanga le fatu ama mali tatu pokalambe lunga o le tatu Facebook lunga tatu YouTube nei tai au fatu fatu malo se fo manuia malo fo lang mama ia bali fo maya yo ala fa mai nei tai au fo fatu fatu ya to umala wale fatu ama mali tatu pokalambe yo pena te mafuta mai ai o fele atunu wa tase fia ya tau ya o lewa te ale tu laiono ya matou fa ngasol periso tatu musical nei tayao ia nei vai ngai te tilo atu le tayao nei ile atu motu le tanto I Cook Island o le te va ya tu pe uanga ya tu fo le asaini se fe ngainga male malo saina male atu le saina o le wakauru malo mafofo le sainga whenga inga fo inga le lenga whea kako sa munda ai whai mai o le a osi o le a isi o le a saingi le whenga inga tātou Cook Island ma le atunu leo sainga wai makau ki o leo sainga le ia nganga whaakaka whapena statement tātou tala noe le taiao tulanga pe o nanga ia tuai ia isi atunu uia po isi atu motu ia le Pasifika o le la anga ia tulava ia I fia ngainga ira wa fasi maru se so sing Fulu vale tele tu leono RSA fa fianga mo tatu le tayao la to umala na usuatu inga luenga ila tolo malo lo pea alo yo to faiva tu tu manga luenga tayao lo to le tu so wala yo na le mo se oh, I ain't a boy, but I'm who I say that you are. Mana oh, I ain't no joy, I Latino. Sao, we ciao. Bye, It's a no no, we never see you. I wanna hear joy, my salo fuma.
tali tonu pe ata so so lai maunga. Pape ona now le mutia insau. E pape now ya oelua. Si aua pio le anga maluma le taua mafau. Tui alom fatu maloma matanu le tui banau. Sao sawi sao. Bye bye, it's a children. You must I wanna hear your voice, Salafua. It's a children, beata so like Mauma. E luas fululua minuto te nei le tu lai ono. Ole o Cook Island. O lewa sa uni saini le whea ngai ngā masainga. Ole tapenang, ole mafuanga o lea fo I whea ngai ngā lewa ngai atua I le parimia leo o Cook Island. O Mark Brown. Ina ia au mai ina ia wha mautu wina. O le tulanga lo iai. Ni awale tamau ainga mo Cook Island. Wa aile maka ukia tu langai wanga ai ma ia wanga ia tunu o Pasifika o atu motor Pasifika pe ona ia ta tu tilo la ia ile wana umatu ia le visa fo ile free visa sainga le wa sainga tatu ale o amatana tatu tilo langa ai me sainga taimil nei le la pe ona tatu babai ia le wanga ia tu maku Island la to ia man tu fo ko Island le ia le okay ala to ma New Zealand ia e pe ona ia fo ia la to o singa fe ngai ngam New Zealand la to ia o fo ia tatu Samoa le fo ia tatu fe ngai ngale o sia New Zealand ia ale wa man to nanga ia o le esere me ro sa wanga isai le ala tatu tilo fa pe na tatu ia ale wanga ia tu ai ma ko ai e unga va ia tu ia manisia tunu o le anga ia tu pe fa au ia le anga i me sing ia karsi ia kalau saya wangi ko kering tu nu oleh tu nu ol Pasifika yang ia tu ia ingi fia ngai ngalo wanga i mai sing
Pau ale mea ia tātou mātala. Ia e, pau ale mea ia mātala atunu al Pasifiko. Lua su family da tēnei le tula e ono whawhiawhianga mo tātou le tai ao. Lua 10 minute leo nei ia leitu la yono anana filia fia. Na uwa ai ai lungo penga te whailangi o mai e nisi o nusi pepa i Samoa. Ai mai se ia o nisi o lungo penga te whailangi, nisi o tustusinga. Se whaavlavina tūla i mai ina i lea fi angole visa ri moa. Lipo tia mai ai, ma liu i se li. Ai manu ai se te maita. I le whaavlavele le nafi, whaapea o se whana. I le afia nafi na utilo ia i lungo penga te whailangi. Nanga ia tuwaila malo le malo le aso nafi. Tonu la maua mai le tau nei tātou talafopea. Ia le whaavlavele na tūla i mai i le aso nafi. I tu tono le tātou watu no Samoa. O le afia o le visa le moa. Le no tilo tu i lunga niso tu singa pe ona iai. I le whaavlavele na tūla i mai tono le tātou watu no. Ia. Pena watu se tala mo tātou e tāualau te talo ane mo tātou ainga mese le tātou watu nei vai taimi
lo tātou iai o lo anga I mai pia me tutupu I te tono tātou ainga ma te tono atu no o lona wenga I tā uala lau te talo ina I mawhai o na sosani le anga o leli I tātou ainga mai seni whaplave ma le anga I mai o leli o laulang ia pe o na tātou tiro li telo o amata le tausanga I telo whaplave amata le tausanga le telo whawhita hauli amata le tausanga I telo me te tupu ai anga I le tātou po kalame la matanga le tausanga focus oi tono lo ainga yo anga ia oi tono lo ainga fa mau popo ia lau fa nau malu to lua fai se me te loa e manu ia lo ainga le tausanga leo tātou titilo I le fa lavele na tula mai le aso nafi I tono le tātou watu no sa mo pe ana watu mo tātou le tai al nei a tono la mo mai sa o te lenga pe ate ua mo mai tātou telefone le tai au I tono le tātou watu no sa mo ia le fa lavele sa tula mai le afi anga le visa le mo le aso nafi Te fatalo vati ni so tātou paanga umala ma nei tai au ni so la tole fatwa ma umala tātou po kalame le manu le tai au malo se fo maria malo fo lang mama stai melo fatalo fatu le ma fatu ni ma ni so tātou paanga le lunga tātou Facebook lunga tātou YouTube awari ngale a jo share tātou po kalame like male la apa tono ni tulai ono ole atu no lango ma mai tia sa take me osia mani ma peretania lo mae maesa ilimado o Samoa ia sa oloto tamasese ua malingi loto naitina ole mau ua aula uina ilau le toloto te tele ele ayo se fefe e au solo le pongisa ile vao esa ili otama e momoli na ia lato tau mafatanga lo waki alangona pesio iguleo ele pule ni palangi la Samoa ole mau pule ole mau la malata ua ole mau Samoa mo Samoa e pule o e ni palangi tu mape mamatala ne fa bongi sa o mata seiva ai le fa colone na lava e fai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai inga na fai e papalangi e tele lava ina fetena I matatu manga masani Samoa laua manu ua taule loa laua ki alangona pesio iguleo ele pule ni papalangi la Samoa ole mau pule ole mau la malata ua ole mau Samoa mo Samoa ele mafai e vai na tenea le alofa ele mafai ele mafai ele mafai
Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Hey girl, take it easy, slow down, so far I'm magnifique. Then now it's out, fast and furious, sooner girl, so please go slow. Hey girl, take it easy, slow down, so far I'm magnifique. Then now it's out, fast and furious, sooner girl, say please go slow. Sooner please go slow, yes, slow, slow, slow. Sooner please, we more lima go slow. Ikaw open for pampano, mukul by may kewa. Sulang niyam, may moli at kuliang. Lo usista se awale pai meika ku mai lunga e pai lo siba papa ku I mai musica excessiva mai lo sista se awale pai meika ku mai lunga e pai lo siba lui lo sista lui fai o vita lui lo sista lui fai o vita. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Zumba, Ochuluma, Zumba, Ochuluma, Vuelve más la música y papalengi ay yo pica. Eva maya si de ma ela malejamos excedes. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Papalengi may sumisole, la pile se pa mole mole. Awa ekuma e polo fa uwa ngai uma ole pole sika uwa. Duelue mai pa mai sau pika ya ela le oi wa ole lenga. Eva ya tui misi ma painga chipo ma pen lua pa yau fainga. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Si me venga wale si fa fianga mo tato le nei tayo lo tue luas fulu minuto tale o leitu la fitu. Nisho tato paanga nisho tato wolo mafutu mai lunga o le tato po kalame madu o tayo le nei tayo fatalo fati a tau tau. Malolo se fomonia tonu tariawa fatalo fatu nei tayo fo malolo se fomonia lo isaia fatalo fatu.
Malo se fo manuia pina nonu fatalofa atu malo usu pina fo puna lo fa e kwasi fatalofa atu nei taiao Luis Fritten fatalofa atu pina fo batapuia tu lima le fatasi mai nai nga uta vai talo fai malo good morning malo se fo mangi ngi kaiao o mangi la ya tatou Rosalia la fonga fatasi mai nai Alaska sene puele fatalofa atu nei taiao fa malo atu fo ia la meko enoka malo se fo manuia le fatasi mai nai fea I mangele. Patalo patu nei taiao ya alo la tumua. Malo le usu nei taiao fou. Tino puni fatalo fatu. Fatalo fatu I nisio tatu paanga. Alo fatu so ika alo faiso sia mangele. Para alo fatu ya te nei taiao. Wa ke savali. Malo le usu. Patalo fatu ya miu amosa. Malo le se fumoria nei taiao fou. Ira ilo ponu. Fatalo fatu, malo le se fumaria. Ya, nisio tatu pa anga le idunga tatu YouTube nei taiao. Fatalo fatu ya peti mani yeti. Fatalo fatu nei taiao fofaftai a mosa. Malo le se fumanuia, li tia tamala. Fatalo fatu aro nasila. Se kimari taiao. Ya, malo lo si nei ya so fou. Reito sifa fatalo fatu. Pa malo atu nei taiao. Oto umala valo mafuto ma idunga tatu pokalame. Ya, malo le se fumanuia malo fo ilangi mama. Tau whai atu tātou pokalame la reto leola, upu whanenganga mo oe, po se maru tātou whanenganga mo oe nei tātou mo tātou umalava, whaamara si au fōni tātou wholaunga mo tātou savalinga nei yaso malo lolo tātou iai. Whelawa nai te mafuta mai iai, tono lo mauta mo lo lawa, ia whapele whato ai maua mari tātou pokalame. Toi whaatalo whatu, ma walo whatu tia nei tātou ia te oe, pokalame maru o tātou, niso tātou whawhia fianga. Ia ilo wala whai maile nei yaso whau, ia seki mai tātou, Naomi Pama, fai mai lema kua ma ngai ale tau ya tatou sole, mai ole o ke ale kau ya mako. Malo le usu nei taiao, aso malo lo fa pengi ka ke manga kuanga ia Samoa malama ilo iri malama le kaiao kuso aso malo lo fa pengi. Au wale bolivanga blende le koe inga malelo makua me sia ufanga vai o kaiao usu boa yu karka ko maumanga. Iwe vai ar kako ko ngangiwe sadi singa popo fa puku singa popo ya o disi kaya ya wisi ai mai si fa nga usu kaya vere kako manga ya nga usu do kamaki mo fa nga ino le aso e fa na pe ona tu uale ang usu pole o aso la fa pengi wa levanga kuse malama le taiao fa mai tala toina kako e kuri le malu le taiao kuri le sawo le kaya E malama ele kaya wa levanga mafola le lafo de siko inga malanga fanga. Yo. Wa fole mangi le malu le ta kusa e oso ele la. Au amaka ngako mangi ko inga makamaki wa facing malu longa. Ole o aso malu lo fa pene. E le kai mafainga nga ku ua e to ina malo matua lan fa. O kaya usupo kaya o ka ko manga. Aya ka ko ingusila. Usu kaya o ave eselo I afu ai mo pe o. Usu kaya me mo pe o. Ka vale pe o lo moenga. Ai ti mako wa ko festival ki causa mi kaya. Dois futebol no minute chalo le chula fetu. O club le balu tayao.
of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te whawhiloa e te oe mwhai o na mai moa ma whaafonga mai tatu por kalame o le areto le na yaso ia malola wale soifua manuia. O le Ioane walu whaupe fast food wha e ai le whaupunga lo i ai whapea whetalainga Yesu o outou na i lo outou tamā le ti apolo. Tau te whaia fo i mea e nau i ai lo outou tamā a tau tala o ia i le tala pepelo o lana lava le tala e tau tala ai. Awa o le pepelo ia ma le tamā o le pepelo. O le upu mo o le aso le nei tau te le whapea tau mawhai e tā ofi le pepelo. O i lo o le pepelo o le angasala e le tusi tūlafono se fulu tūlafono se fulu e ai le vaenga le tūlafono e whapea mai le tua aua e te moli mau pepelo pe aua ke whaia ni tala pepelo. O le pepelo o le angasala, o pepelo umalava o angasala. E le ise me tau o se kamai pepelo po se pepelo la poa. A wafoila o le kamai pepelo e fausiaina pepelo te tele. Wa ilo ka ngaka iau tele ufar pupuli ngā oi ma le pepelo makaukia ngā maka mai a o laiki. Ia o le fia e fai pepelo, kamai pepelo fo i. Ai umai fonga, ia ua develop makupu. Ma avea ma pepelo e a whaina ai. Awa i loa la le soso pepelo, po le pongai o pepelo uma, o le mesini ngai umka ukia kuspa ia. Whai maili tala Yesu, o le soso pepelo uma lava, o satani. Awa whai maili tala Yesu, o ia lea, o le tamā o le pepelo, o longa ngā kula, whai mai, o se mea e kaukalai, o le pepelo. E le ngatala o ia, o le punga po le soso pepelo, ai o le ulua i anga sala fo i lea il kuspa ia o le pepelo. Wa ke loa ai le i anga sala eva nga mua lava pepelo sa kanki. Bangkual me alu se felong fai mai wa alu fai a eva e ke rua le oki ang fai alu ai le la au mai eva e ke uma oki ave mai a satani ai e ke rua le oki la me ngai pe foringa mai afasa o afse e uma fonga nga oki a eva matamu awa le nga uma fonga nga matutua mafioki lava ila ua le ngata ile na oti le mafutanga fa le nganga le sotanga maletua wingala ele ngata o le soso pepelo lua o ia ole ulua i pepelo le po inga amaka mai pepelo male me muli ole pepelo ole anga sala muli vai ole anga sala mua le tuspaia ole anga sala muli fo ile ole mention it tuspaia tusia fa linga le ta ua Yohane lo mta upelua sfulua fai upes fulima fai mai tala tuspaia o kangaka ye o ile le pafi fa va fai mai o e loto atu ile kala pepelo fai ole pepelo ma fai mai alu ile le pafi fa va le songa la ile nei asomo oi to siaki oi pekele o afainga le mele o le pepelo wafo o isi tangata pese vai sul mele o le pepelo ua masangi ai e makuale ke alava le isi tangata e fainga o pepelo vai foi le mele o kupunga ile atunu ke le me o afaina i tangata o le pepelo o isi tangata ilunga o mei o le social media ki nganga ilo ele sao se mea ai a sau ngengi kala mangi me fai isi tangata pe yangi me mo o mea pepelo ia lela mo oi le aso ngehi ai lo e faia le mele o le pepelo pe se mea la poa po se pepelo la titi au ke fa mangaku ia te oi au e ke ko e faia makau ma fai se fainga pe ke kakalo ile tu e fesos angi mai ia ka hofi le pepelo au a foi la le songa nge a fai e ke fie fai le pepelo lo na winga fai mai kala Yesu o lo kama o sa kanki e vai e wafe mai Yesu o outou mai lo outou tamā le ki apolo wafe mai o oukou o le au pepelo o le ngā kula ngā
alo o tu tama so le upula mo e a fai ngo fienga e pepelo ka ngoi kulo ma fa mele a fai sa kala pepelo e ki fa pe fo a woi o a o le kali ia sa kang a wa o le ke so inga kula ro tama le tua a mo le so ani mai ya te ma to so se tasi fo wa fai ma vai su lo no langal ngai me le pepelo a o mai la fio me fa manatu mai ia e ma fai unga mako wo se oli ma le afi fa vau pe a fai ele tu ua lo mako pepelo ia fa fitai Yesu la upu amen. Radio Samoa. Tasilima itu Amo.
Jalo whanawha tia roa, ua te talaina nei le ua unanga e veni, mo whaataunga i au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale ufu lau iloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. E te mana oi maua se lumana i manuia o lo wā te li I polo wā whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School le au aunanga. Na whaavai le nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga ina e ngangana a le Pasifika I le NCEA, STEAM ma le waka ama. Maua fua o fuaonga tai le aini pili a onga. Ua uti ava noa mo le lua o lua lima. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass I le o valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. O valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. A whaia lo sa ili se a onga a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. In this update, thousands of people have gathered at the treaty grounds for the annual Waitangi Day dawn service. Yesterday, protesters turned their back on ACT leader David Seymour in opposition to his treaty principles bill. Speakers so far this morning have read prayers, referenced Seymour's bill and called for humility and kindness. Methodist Church President Te Aroha Roundtree compared the bill to a marriage, saying change usually requires both parties at the table. But it seems our spouse, the Crown, has filed for divorce while we were blissfully unaware. Donald Trump's radical plan for Gaza could quash hope for a two-state solution. The US president's proposing to take over the Palestinian territory and force its civilians to resettle elsewhere. Otago University politics professor Leon Goldsmith says Trump seems to have an understanding with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, who's under pressure from his coalition to continue his war. A potential bidding war is at play in the Pacific with a possible partnership between the Cook Islands and China. One News is reporting Cook Islands Prime Minister Mark Brown is travelling to Beijing tomorrow to sign a deal. Geopolitical analyst Geoffrey Miller says it seems New Zealand needs to put in a better offer if we want to keep the Cook Islands on side. The Pacific is one big geopolitical theatre at the moment. There are many players involved. Pacific states are the winners here because there's a whole lot of competition for them. A Coromandel man accused of murdering a pig hunter and attempting to murder another has been granted bail until his trial in May 2027. RNZ reports 77-year-old Stuart Edmondson appeared in the High Court in Hamilton yesterday to enter not guilty pleas to the charges. Kevin Mabbitt died in the incident near Coromandel town and another man was taken to hospital in a serious condition.
I'm Kay Gregory and that's news. In the sport, the Breakers' year of despair has finished with a blowout loss, a sideline blow-up and a veteran bowing out. After 164 NBL matches, Breakers centre Dane Pino announced his retirement following the 96-82 loss to the Illawarra Hawks in Auckland. But his exit was overshadowed by a verbal clash between American import Matt Mooney and coach Petteri Koponen, who hopes to kiss and make up as soon as possible. There are just some things in team environment, what you can do, what you not. You know, we are human. Sometimes we make mistakes, and now just have to learn from this, and we're gonna have the conversation, talk through, and move forward. Newcastle United football boss Eddie Howe has challenged his players to create a legacy by reaching the League Cup final. The Magpies head into this morning's second leg semi-final at home with a 2-0 advantage over Arsenal, having not won a domestic trophy in 70 years. That's sport. Ua mawhai ona au ina atu le tala o le tau Yaso Taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Varselau fitu whawha lua fitu. Tolu minute leo te ene le July fitu tatu talafotu na tia te o le ngana Britania le tai au last toffee. Toi te le watu lungon le tatu tala le tau le nei tai au. Pe ona whawhonga mai le tatu tino uwinga le tau whapawini le so leo te wawai atu lava winga le tau mana ia winga le tau le tai au nei. Mo le aso la vai alo fa mawina le fisa vai tau se fulma lima lo ye tato ma fana au kilani se mai lo na malu se fulma fitu tikiri lo ye tato ata nei le fa mai le fisa vai tau mo le la to li poti o le to se fulu va le tu le fitu tau nei le aso le la pitai e le yo so lava se la le nei tau le le vai mana ye Paulo mai tau mana ye la o le tai au lo le farisavali vai la le mamma la ma le umanga ile mamla mama ile tai au tau lona ngai tatu faisi na savali vali la tau lunga le paka au ta follow fale o lunga le maunga o fe lava se vai ngana te ma fa we te tau na e usu le tau le nei i wa ka kaunga e kula i lunga ma faisi ngau fa mal skingo manga ile ka savali vali ia e bezau ngalu nga fe au ta follow fale ingi lo vau o le fui o lo ko ngala au o le makwa manga ia le manga ia le Paolo asfalai le leu te titilo atu le asfalai le aso ataiao pai mai ia le fisa vai tau lato li poti o lo tuina mai mo tātou le aso ataiao langi le lewinga le tau o le amana ia le lapa te poto le saua le lai le aso ataiao lona winga fasolo atu le oli o le alapa te poto foi le saua le lai le afala ai la atoa e la a ko kai longa o makwa la ola ai fe bele vai tau lus fu ono foi la ile vela fa mawina le aso ataiao se forma le fitu lona malu o le to fu valu le tu la fitu taiao le aso ale la o le ato ngoto atu le lus fu fitu tele tu la iva ile afia taiao o winga la na le tau le fa mai le fu vai tau mo tatu le asfalaile ia si o foi la kai o ka ko aku le ile le asto nai o a winga le tau la ile asto nai la to ia o winga ngal ka ngei makaiao Ela le banga ia kele winga le kau oka se au le lio ngi kau. Pese au le lio se o le aso kofila au le lio le kau. Ia malo fai le ia fofanga le taiao le manga ia winga le tau pe na tu mai le se vai tau mo tanto. Ua loa le tautua le Pacific Finance in nonga tupe mo so se wha moe maliu fai puiponga aso whanau sa whai whai ngā malononga ba so se wha lawe. Apa laine lo le pacificfinance.co.nz pe wala au le oval sa lau fitu whawha lua fitu e talo sanga sauna nonga tupe ile bao le 5 se lau tala ma le lua se furu hafe tala. E lua minute whai lau talo sanga online www.pacificfinance.co.nz ai tasi le tu lai whatali e se tali e ai inga whapitoa pala au lo le Pacific Finance Limited ile oval sa lau fitu whawha lua fitu oval sa lau fitu whawha lua fitu. Se fa fia mo tato le taiao le pokalama le malu le taiao ono minute le tene ia le tu lai fitu to fanga meke malo se fo podia ia te lato uma la volo mafuto pa inungo penga tfailangi pele atu na te fatasi mai ia o lo fatu pokalama le malu le taiao ia ante oi banga ia kaiao makala ile ngisoi fuanga masima suka wala nguku salava vai po saule kanga yo au kafa wasu enga kale paku akuanga ole fu fui pakasio onulima o ia la manga ke ko e falaka pe ole ngakale so
To fanga meke mga isa o ngay fa-fifia ngar kayaw babae lili kanga kiluo po sa or kanga kiluo ni kayaw may po sa or kanga kiluo sa babae ni kayaw makala lili kiluo uliman ni kayaw elak po wa ifiwes Vai po sa or kanga kiluo sa babae 10 minutes na challenge ulai fitu na filo lo fala ngolongo ai tatu tala foi bai Samoa o lewa ye ini se tu malo o lewa si tala ilisi vai nga fight o le la wa tatu titilo le ta ele taimile nei o lewa a mata ona baba ai tu malo ono lu ta pena ia tatu finga palo tel sanga fo le la na ma wata ya onafi itatu tala me Samoa fodinga mai o ye tu malo o leo wa ia la tu sui ia manga ia tu ilesi ia vai nga fai e resi talai ia la tu sui tawa ita penanga mo le finga palota ia tal sia wa o o ia nei mata upo fo ie po nei vai nga o lo o ilo na peito no le palemene ma le tatu wa tinu taimine ia ai mesel tatu finga palota lea o lo ta otomai pe mafai ona palo tatuai pe tala lole de avono ai palo tatuai tatu I fafo wa olisi vaenga na lo fina utelina ile mta upule nei ole mawole le avono e mafai ona palo tatu I fafo ia wa tilo yai ia tau fuilana palo tatu I tono tatu wantinu ia manisi le mta up ia to ia nisi mta up pe ona le tatu tilo fainga palo tatu nei o lo o tau mawhai ina I mawhai o na palo tatu I whawhatarsia ia whawhaingo fie ma ia maua se avanoa e palo tatu ia tatu tangata I whawha su tasi minuta lo te nei ia le tu lai fitu se mai whawhia whianga mon malo tatu atinu apa per na whatu a whailau malu al taiau a tau na whai sau savari whailau malu al tau au ki mawe kai hao le whakoa ia la e o sofo ia e kango ngai puki mai singa savari kai hao savari si awe do langa malu wakanga malu wanganga yeah Spululu tele tu lai fitu DJ
DJ. Sauka sisiva Radio Samoa, Tasilima Ivatolu Amo, Sekia Radio Samoa. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. You've probably heard the expression, like father, like son. It's often used because it's often true. A man was driving his car with his son when he was stopped by a policeman and given a ticket for speeding. The father was quite upset all the way home, talking about how he was going to get his friend at the police department to help him get out of paying it. Then he was going to give that policeman who gave him the ticket a hard time. Later, the father realized what a bad example he had been to his son. So he told his son he had said things in anger that he shouldn't. Then he took his son with him to court, admitted he was guilty, and paid the fine. Remember, your kids will walk as you walk, not as you talk. So are your ways the same as your words? Never forget that your kids will always follow your ways of living more than your words about living. In another family on a Saturday night, a car went off the road killing the young man driving and seriously injuring his 17-year-old girlfriend.
The girl's mother had worried all evening because she'd seen a bottle in the young man's pocket as they left the house. When the girl's parents got to the hospital, they learned that their daughter and her boyfriend had been drinking. The father left the hospital extremely angry, saying, "Wait till I find the person that sold my daughter that whiskey." When the dad got home, he went straight to his liquor cabinet for a drink. Inside was this note in his daughter's handwriting. "Dear Dad, I took your whiskey tonight. Hope you don't mind." There's nothing more important in your life than teaching your son or daughter by your good example. A young boy was asked on a questionnaire if he was a Christian, and he answered, "I'm not a Christian because my father's not a Christian, and I'm the same thing as him." Dad, you have the tremendous honor and responsibility to show your son his purpose for living and how to live the way his Maker designed him to live. But you can't show him Jesus' right way if you're not living it yourself. So won't you ask him to forgive you for your wrong living and to take control of your heart and character so you can daily show your son or daughter God's right way every day, both with your words and especially with your ways? Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
Ai pepe sega fale nganga mo tātou le nei tai au mo moli whaatasi atu ai mo kalame o le think a minute tuina atu ia ant oe na po kalame tau o le think a minute mo le nei fo tai au yo se lu tau fale nganga mo oe mau mo tātou uma o tātou ia le nei aso malo lo leo se bali mal te bele wati ua loas fu valu minute o te nei le tu live fitu afale tu live fitu ona tala fo ileo le tatu laina mo aso I fopo aso fana o le malo le tatu watu o lona wingo ila tu umana so I fo mai le aso ono le fe poali a falo le tu lai fitu ona tala atu leo le tatu laina awale mboni morina ona yo wolof anga famrianga yo ila tu una so I fo mai ile nei fo yaso se me disi leo tatu falinga Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. A whai alo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu I tū la. Free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau. Free. Maua mea aia le whanau. Free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga. Whafso tai le o lua tasi. O valu tolu. Lua fitu. Lua iwa fitu. Jalo whanawha tia roa, ua te talaina nei le waunanga e veni, mō whaatangwa I au ki lani New Sila. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. O le agonanga le sabe mawai o lo ananga tae peo TV, speaker JBL, telefoni Samsung, moenga Sleepwell, City no 4, pusa aisa ma o loea o ngā I leo mukuka. Maua foi o lotu aisa, vai tau mawha maisi. Tutongi I nei New Sila e piki alo a ingai Samoa. Whapso tai mai le Facebook po le Instagram a le Sapa Pia Samoa, pe emaili mai I le buy@sap.ws. Sap, lau fale o loa numero tasi I Samoa. Nana mato au nanga so tolu sulu yanu wawi o le vai yaso la bala nei. Te tala I le sefulua I le awauli o le aso tofi nei. Se ia pa ia le sefulu I le po au nanga wha au se ia o I le aso toana. Tua tusimo o elua vitu iwa ti I Stamaki Road Otar. Tau tuamo o e Samoa I tau mafa is. Ma tau te wha avereina fo I pua I so se sais au na mara. Wha ai po I ponga. Aso whanau. Is o se wha moa moinga. Awane ngalo. Wha so taidari I pure o lua tasi. Tasi o whani maiwa tasi iwa. Oene etuai, a fiona loa, I the Routers Public Catering Services, mo nisi whaamtala. Lewa awhatonu nei le tu lai fitu, lewa awhatonu le tu lai fitu. Tatu telefoni leo talatu tolu fitu tasilima tolu fitu tasilima iwa tolu. Ole tatu Facebook malunga tatu YouTube. E amale tatu emaili ole on air at radiosamoa.co.nz. O vaenga na tasiliwa tolu fa vaenga. E mawhai ona mori mai ai au wha manianga o lo waso I fua po le aso whanau le nei tai au. Tatu telefoni na utalatu. Tolu fitu tasilima tolu fitu tasilima iwa tolu. This is your celebration. Weekend celebration. This is your celebration. Ele whamarianga le, e nei whamarianga le utonu mai lunga le tātou po karamen leita e au, whamarianga le nei o whamarianga le aso whanau. Si o kilo kua po o ile sa o le tātou aso whanau la lea ia Simone Talia. Le whamarianga nei vi ia le tama o le langi ilana whamalolonga ia te oile anta lii Semirias Simone Talia wa e audia manuia mai ai le 5 tausanga o lo wolanga I lunga o le nei fonga I le ele I le aso ono le o Februari ia whamonia lava le li ia te oile atali malo tupu ae ma tau te alo lofa tele atu ia te oe baby alofa anga ma whamorianga mai yo aunties, uncles, cousins o lo uso ia Exodus alofa ngia mau Mauto whawhine ia Cecilia, Sion, Avasa, Iron, ma Maple, ai whaasisilia ia lof anga o mātua ia Misa, ma Iava Simone, malua I Pau Talia.
manu ia tele ia lo aso whanau le nei taiao. Tātu oinu ngal tātu uleina wele tātu walau talofa. Talofa. Malo se fomonia? Malo se fua o le whamangianga o le ali o lapi fale au ko miski o manreua o ngei a ko longo lusu kasi kausanga ia sang whamanguia kele le tu elo lusu kasi lapi lau sa valvalinga ngei o langa lo kako au mawai ia lo faanga mai o mantu o ia miski ma baikai o sister yesima po o brother o liva sionga ma AJ ia alo faanga fapikoa ku ngei lo anti nei merasko noane ma silvama fanau ia faaftai lava Alo waftai tina mario fo le nei taiao tala pel tātou leina tolu fit tasi lima tolu fit tasi lima iwa tolu. Wawai atulunga le tātou YouTube le nei tae ao, se o wawai atulunga le tātou YouTube le nei tae ao po e ni tātou whamani yanga, lunga le tātou Facebook, lunga tātou YouTube, o e inka whamani yanga whamani mole, sa usoso mai, e iso wawai aku o kou, o e inka ko whamani yanga. Ele e se whamani yanga. Ia lelei, paunau tātou whamarianga lu tonu mai. Lunga tātou pakalamen lei tae au, whaale pisi fo i le aso maalolo lantou le aso ono. Ia le nei masina lo tātou iai. Ia la seki ala le kai au. Ia whapea ua tuaila usu lei tae au. Ia whapea fo o isi whamarianga. Ia ua misi ia to e whamari atu la le pakalamen le malua le tae au. Ia to uto umalavo whamanatuina i le soto wa aso seifua. Ia ile anga le leo le tua ma. Moni si astele, manisi masina stele. Ia le whamalo longa le tua ia ata utou, ia o whianga i utou le nei vai taimi, ia i tiu te whoi manga luenga, ia le ngata whoi lea, o ila atu whamaria, ia ile atua le nei aso wa maua, ia le aso whapopo i le natu seifua, ia anga le whoi le atua maupele malosi, ma le ola mai le li, ia awa tiu te manga luenga pe ona iai. Whamaria ngana mole atu mautou umalawa nei te malita iau, runga tau tua mala unanga si whangalwede sa mo te slima vitolo amo, manuia tele tō wa seifua le nei te iau. Pese le nei walo fatuali pa kalame ya tau. Ina utoe luas for family te tale o le tu live valu. DJ Magic. Tale tu live valu, tali o te fo ileo tatu tala mai Samoa. Ile tau tupula uranga le fionga ngalman mana tipi au tanga baya. Fuck you up.
ma ua lima le anu Wero ma le ainga Ai a se fulu lima o ka ua ma te laina E ora pae e ma umi wana O le mboe lava matau te tuli Fato a toro toro mai Pile fale ua tani alisi O si a fisi o si e ta fafale au fetolo Fini Wane tu fumato se ala Astoki O si a fisi o si e ta fafale au fetolo Fini Wane tu fumato se ala Astoki Maki mua fiu lava mai foma Ie bala au mai fo whanau Ai ati ai ona toa tele tau whanau Pa ai la lea wale angana o le feo ai soro i le taulanga Se mama no fo i le nei a saki malato waia Ua le toe au ma ona toe whatoa tele o toe whanau Pe a whai ua le tau sia ai whasara lau Ua le fua tasi i tenu o le whasa ola o le au tini funga le palalau Vale ua lea oa i ai mātua i ni upu Osi e a fisi, osi e ta whawhale au whetalo Fini, ua le ta fulato i se alanga toki Osi e a fisi, osi e ta whawhale au whetalo Fini, ua le ta fulato i se alanga toki Ei aso ma te tele o leo nere tore au ngā ai na toa tele Le a fua i le tau ai ai o leo la ngā O le se lau tālai nei aso ua pei lava o le lua tāla pe a fua atu i le tau o loa a Samoa Whaalongo ina pea i talina le tau ai misa o nisi aina E maa fua mai ua le lava o le tau sina Tora tasi e whai ngaruenga o le tora lima na o le maiva ai a whao mai i le lau wano la angani ma le ulo Osi e a fisi, osi e ta whawhale au whetalo Fini, wa le tafunato i se alanga poki Osi e a fisi, osi e ta whawhale au whetalo Fini, wa le tafunato i se alanga poki A whai po i ua toa tele ia e tausi ma le whapele pele A oa o i ai le talo i se o se aso A whai ua le a o ngā ia la tau loa o le whaola e ala mai ai manu ia ai le o whaau so songa Ale le mai le susunga a mai le toa O le a whaia ana ponga ia Samoa E tano sia o mātu ai maunu ngāni i o la masa o na whai Awa ua la tau le noa la tau mea sa whai Osi e a fisi, osi e ta whawhale au whetalo Fini, ua le tofu la tau i se alanga poki Osi e a fisi, osi e ta whawhale au whetalo Fini, ua le tofu la tau i se alanga poki Papiapianga mai a misi luki soa. Ina wa se bali atu tebele wati. Leo to se football iwa minuta tale o letu live valu. Yo e awale tu fata mai ti pia to. Awu ko keri. Yo le ale bianga so ka fanga. DJ Magic. O ngai vai vangor kaya. O ka se au de lior nge ya so Au le fo te va ya tu dunga le tele manga ya ke lo nge kaya u dunga awala. Le se pisi o se ki ale kaya o la to. Aso malo lo wai tangi, te malo lo le ai. Le se bela e fa vive si e fu le aso malo lo le aso tofi. Lo winga malo lo le fa. Ka lo le aso malo lo, mo fa le falo. Se fede de pinsingi da cor cavalli. E se bela a fa lo e fu le cavalli pe ale se me malanga. Ko piasi ko inga masido makua fa ko akala la pension lava yaso. Te va talo va tu tamam tira ma tu mo tu balawa. Malo se fu paria balo lang mal le ta fo. Oi la to wale malo lo e mai se la fai upal nei ta ya. Yo awa ke so nga vive fa vesir ka ya. Fa malo lo le awore yangi o ka fa ko ma de le si cavali. I mai maule afi se cavali fa le ko ngako le fa ko alfi puat. Wari ai se o karinga me ke ngofo fai ngofo at kopi ko ngo e se me la FPC ai fu male le wa ka ka pensingi o le sire me ma le sire me ka ki alo te va vai e o le ku ka ka le pensingi so le wa ma ku ka le pensingi wa ka ko vai da ye le o la ngama se fu ngale ta tu te o lai o le ko ia se me o te tau ngofi o le o to ye fu se me o maua ngofi le vai temi le winga la utala e leo te tau ngō fia vai te mire o tātou iai. E leo te mua ngō fia fo se mele vai te mire nei.
ua taugata le soifuaga o o le pegisigi ua kaugakā o a mea leo toe maua gofie a e lē tigaiga e te lē maua se mea iou lima a e lē afu lou maolu e lē maua se mea ai le aiga a e lē usu le taeao e lē totogia le fale e lē totogia au pili ua la tatou te whapea e ua kaungaka le ai o le olanga le kako ke ola ai e le si olanga fifi le mu a kako fifi le mu a inga ua kako pi ilima le lei ua kako pi ilima le lei le ai se maangava ngā le kako whaasasao se ilonga ua kongi le losa kako a e iloa le ua e fi le mu a le olanga ngi le ai se me o toe mua ma se fi le mu ele ai se me ko mo se file mo vai ke mingi le o ko ese me ko mo se file mo ka nga ka me uma wa ka nga ka so ifuanga le tatu te ola lo na winga ai le ki nga inga ai le usu de taiao ya ele mo se me ai e fafanga ai tamaiti ya ma fai ele ainga la to tongi au pili o le ola nga ma le se ifuanga le ka ko ke ai o longo winga ele ai se me ka o se fifi le mu ke ngofo le fale e vai aku ala la mai lau se furu kala ke ngofo le fale e vai aku ala la mai le fangu susu ke ngofo le fale e vai aku sa le solo falawa ma le paka le ai se me fa penga le olanga le ngi oe le anga na tatu feola i sa mo tatu ainga ma tatu tutupu i sa mo fa mai ir kala ko inga malu makua a ele afu a ele tinga ina e te le maua se mea yo lima. O lea sa o markala, a ele afu, a ele tinga aina, e le maua se mea yo lima. Vai le makau kia lo langa. Ele wa kako vai le kaunga ka, pengisingi, wa haru dunga, wa sa waipiri, wa ap le alo le pengisingi. Wa le aingi mea wa taun nga le ap. E o i piri o kako vai le kero le piri, wa ap. O le ai angi me o koe taun nga le ap. Wa ta o i piri, nga o mea ap ale o e kako, ia ap, ia usupola, ia usupo. Dois foram limpa bonita tala le tulai valu. Dado se adia Leone e America Samoa.
Ape amo alo fatu so kasi dia fai upa le malo lo ngai yo. E adu fa solo a ko le amo le po. Wala ki ole ako ngu le fa kula fongo inga. Lau le malo lo ai masi le ngai. E te rei fata lo fatu malo se fo podia fa pena fo el mafuta mai I to minoi. Mino malo se fo podia li tai ao. Oi fata lo fatu sunga ti akono ya tiken kalo fa tiken. O fia fai se maunga o ki ngā inga ia te ole nei tai au. Ia e alofa latu ma fea tu le alo li ia ngan mana te an ma fea vea ia tu lunga le maunga. Pa unga fa fau ma alo se foporia nei tai au fau fa talo fati a fa ma vaenga. Sa fa ile fa tasi mai lunga tatu pokala me manu ia fo ile aso malo lo. Hatalo fatu sa laula alo fipo alo fatu a te oi mal tausi. Pa se lai ngalo mafuto ma nei tai au. Seki mai tatu Australia. Alofa ati ya si ava yo ati ya si ava uti alofa ti atu me pule ai Elizabeth fatalofa tu nei tai au talofa fo ala ufitu malor se fo manu nei tai au fo tele ni so tatou ma ia fa Simone Talia ma fata si mai nai mo le pone fatalofa ti a Maya main malo anga malor se fua ale fata si mai nai fea yo pokale maua kul me lewa fata si mai ai la pepe pili ole fata lo fatu tato poklame fa pena fo ia Vitolina nai malor se fo manuia fa vale le fua semi sini Australia le fata si mai tato poklame Cecilia fatali ala lua malor se fo manuia aniva sa foi ya fa manuia fo le tu te manga luenga nei tai ao se mai ni sine o tato pa anga le fata si mai ya fata lo fatu ya penitito amituanai malo le se fo manu le taiao so ya lino tasilia le malo lo le ya nei yo lino tinana fa ya tu le pule nofo ayalo fa inga ruenga alo fa ya malo lino o ise tamali le ya le se tupe tala fatu kep fa te fa matu aino lo fatu la usunga me se fo ia le fatua no falo maftu man nei taiao no tatu pakala me te pro mutalo yo elu fatalo fatu po kalame le ngata fo ia lofa malanga Williamu le fata si mai nai Messi le tusi fo au kilani fesulua I Samuelu fatalo fatu po kalame nei tai au pena fo ia fe ia tili Yohane le fata si mai nai papa toi centro tetia mala ingalo mafuto mai ina I fato ia orima toi lupe fatalo fatu tata po kalame nei tai au fo Mole si le fiel tatu watu no inisio la tu yelo mafuto mai yo mantu le aso malo lo lo makwa fa ya le malo longa kele la ko ile fo iaso ai se vanga na ila tu o te lo e ni soldato atu no lo fenga I manga luenga pe ona ia fa mai mai le te malo lo la tu ona ia ni so la tu ngase mtanga luenga leo ya o tasina mtanga luenga o nga lu le te nei wa ile te malo lo nai ye fo ia me ku kupu wa ia e fa malo tu ila ya te to wa ri malo matamai tai o ini austerity o isi nga lue nga lue o la tu fo ye nga lue wal saunga le mo ma le puipuinga ni so no fanga pe ona yai fa malo tu ila le pokala me ya to pe ona ima tanga lue nga po ona nga lue nga na te lo ya mai se yo la fa salau nga lue nga fo ye molina tu ai ni so pokala me mo ta to pe ona nga lue te lo ia ni so nga lue nga la ni so company o la ve fa win o la fa fare ai nga I kai ku ua ia fa fe le fonga ka ma fa marka ko angi vai kai oi o ke fa ia ko maka o kia le mo le si do makua ma si ko inga pe o le ka la fo fare la ko ia fa malo to la fa fare ai nga malo le usu le tai ao o fe fare nga nga we usu ia mai se tato ia wanga ia tu fa tau le nei tai ao ia fa talo fa tu po kalame pele mana ia mo le tau o loa sese se tau maftanga ia por fingon falao o le masi o le pangi popo ia me fa penga wa ia so malolo ia ke kangwa o ia kuka nga ia me ai lo fale ina ia mafai ona mo si da me ai ta mai te au noa masialo se tupe ma au noa ma so wale fa tau se me ai mai sisi no fuanga ai loa o ia kuka le me ai lo fale ai me le fa pela e kang o me ke kang o fa kai whakaikai mua. Kangolola ia lea e tofu. Whakaikai a whapekere roa whai kō pai, whakaikai parunga le puka. Ape ai le roa whai kō pai, whai le alu. Ia ai le roa kungu le leisa,
Wa fia le se ke kungua ngale maka kungu. Ele fa pe kunga kuloa vela. Di ai o le mea e fai masanga fai a fai akua e lililei. Fai. E fai a o le olanga e alanga lililei wa ke aunga kai fai. A wa ke aunga kai fai. Oi ngale ia e le se me do fai. Ali se te fale moe. Ya la fai bel tatu wa tinu le tai a. Ya manga ye le madu ka sa vali do. Ai lo le manga ye le madu ka ya e aki dinga fa pu ko nga ia afu wa ki le vela. Alô, sei faboria. Hey. Mayan, olanga, aya lo la lele, tele tama, dia avea, oi find the say. Heta wai, alba ai, tau na faisa umai, yalu oaso, te iane, fui to mai. Tele mana ate na papulonga, oye se tasi welo fa iai. Awale fefe fai mai sorbanatu, ua e fuli tua mai au, tatu inatu ai e alu. Te tamu tunga o mana ona, ule pea oi lo sauna tonga. Wa e loa lo mei mafatia, ise ua fai o e matia, o le leto fa Italia. Atamai, e foi la mai, a ole aso, e moatu, toyo mai. E puna mai pe, mai mani, e lo fa na fai fa asin, oli atu, o fofoga, naya miti. Ayuri lea, o no sa. Mai na tani ilang alo yung fiber o tinofo matapuai. Ilalang matalas suwiya yung umatan ako le fiber so ilalo masiyasi. Tele mana ate na populonga, oye se tasi wai la fa iai. Awane fefe fai mai sang manatu, ua e fuli tua mai au, tatu uinatu ai e alu. Te tau nuku ngai o mana onga, ule pea oi lau sauna tonga. Pai yoalo nei mafatia, ise ua fai o e madia, ola lato fa Italia. Joe lua mino tala tala le chula e valu. Tala chula e valu na batu leo tantu tala mai Samoa se fa ponga le tautua.
O le unanga le fionga ngal mana tu mana tipi au tanga vaya. O lo ye leva no finga lubenga. Pule a onga ila onga le fitu sa ya onga amata. E fa sisi la tu ma le fa lo te tawai le no finga lubenga o le pule a onga. Ila onga amata le fitu sa ma tu te mo mia le fa ya onga lo ia ila ngava nei. Ua maua lona le sitala ato toa. O mia le failonga o le Bachelor of Education. Po olunga atu foi. Ia le lei le fesotai i le ngangana Samoa ma le Britania. Ia le lei le fesotai inga matamaiti. Matua mawhaya onga. Ia tele le sinafia i le tapenaina. O ta iala moa onga le whanau. Ia ia anga waa whaateitai, le lei ma sanga lue foi i tūlanga whaateitai. Au mai le lipoti, mai le ofisa o leo leo. Ia ia foi le tusi pasi, mo fiso sani mua mua. Ia tau au mai ia lau tusi tarsanga, whaatasi ai ma whaamauninga. O anga waa, whaatasi ai ma lau CV, mani o pepa whaamaunia, po o sau ID pe o tusi whalau. Ia, tu ina mai ila onga amanta o le fetu i sai. Ile tu atu si tasi o Fato Sen Road i Flatbush. E tapunia tatu tu si tatu sanga le aso fito i Januari le aso le atayao. O le a fonga ina atu foi o tau. Ile aso le a whaatatalo ina ai i ale nei avanoa. Monisi whamtalanga. Bala umari telefoni le oiva, lua no lima, lua o. Oiva, lua no lima, lua o. Po le emaili o le fetu i sai. At extra.co.nc. Ya, ole tatu fa sisilanga lena, po ole tatu fa salanga na tu na tu ono lo yese avanoa. Fa ingalwe ngalo mfantu na mai mo tatu le nei tayao, ya le tatu wa onga amata. Le ole ase mai di side o tatu telefon pe ona yele tatu na unanga al fionga mana tu na tipi au tanga va yusmai le fa fonga. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya so taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa lo tātu utino ule nei sa fau. Ia usi mai alau whaafafonga. Tala mai lo tātu utino. O le lau manu i ai o se tāpenanga i le tu inatu le le whaamsidonga māwarunga o se whinaunga wha le tū la whono. E lu i ai le whaamuta o le toe avea masui a wai o le pāti wha upu whai. O le whaatua tua i le atua Samoa ua tasi o whaipule to ono. E au fi ai le pāle mia ma ministai to o limo le kāpeneta. O le ua whaidoa le te tai o le vanga wha upu whai. E le o iai se tāpenanga whapea. O le vala unga mua le whaamsinonga i le vai o senei o morianga o lo tua i ai. Le teitai le sunga la auri le ua tea polata i vau Fosi Smith. Le whesiringi ai i sona whina ngalo. Ai sa ia whaalia ua mai a le whaai unga le vaenga to tele o whaipule. Mai le o to i ai se suinga. Ua umana whaai unga le vaenga whai. Mai o le whaai unga le na e tu mau. E le whaintu e sui e sesi o le ua saunoa le majority o le vaenga whai. Ma o le tūlanga na ia. A ia la se si whatau te e o la tau ne tono. O la tau nam ta whai o evel whamsino. A le u whai unga le vang whai so that's it. Na mai le whina ngalo le whutala ina o tau au whia parme. E le wa whia o fo i la tau nei. Ano mata u vai u whai. Ai au mai le parme. E le wa whaina o la tau nei. Ia, o le alawa le mesa unoa i le whangwhetala o lana le na whai unga mātou te le aia ina fo. Langa natu restriction lona tu langa fa speaker al matou ia fa uma u fai tono le vanga fa fa ina e o yer matou malu si anga ile vanga fa fa au tasi ia le vanga le i atole majority le vanga ma tu langa na le fa solo e pe ona si le fiolo te ena le pale mia ma min stai to lima le fa mutaina o la tu langa o sui a wai o le fa tu ile tua Samoa o tasi. E pe ona yeise tusi o tu inatu, i le vaenga wha upu whai ua saini ai le minister mtanga luenga o leo. Le fionga wha walo Harry Schuster, e a vea ai mō latu sui. O le wha iunga le fonga fitalai o le pāle mene pe ona si le fia, ina ua toi usuia le fono whaitu la fono le masina a manta o le neita usanga fong. O lo wha li ai le sunga pa pali i li o lo i pola ta eo masipau.
e le mawhaia ia po le pāle mene, o na whaia se whai unga e awa no aino fua o ia sui whai pule, o na ele tu sai mai e inga wha le tūra whano. E o lawa fo i o lato u tiute ma to whinga i to tonu o le pāle mene, e peo na whai roa le whonga whatalai, e le a fia e tu so le wha vae, ma isi tūra whano. O tiute fo i to tonu o le kāpeneta o le tamai te i pāle mia, ma min stai to o lima ua whaia i eile whai unga le vanga wha upu whai, e le o a whaina e tusa o le wha vae. Ua mai anei le vaengolo na rua ngā ruenga o le pamu e se ino vaileanga masua au, mai le manu wao o le manawanui o lo ngoto i o ngā sami i sautia upolu, ma ua wha iloa i le lipoti la tamai, wanga i ane nei le uafu tele i pia le langisi po le parts, ma le isi uta o vaileanga u fefiloi ma le sua au, mo le pamu i nātu i tane o lo i le uafu e whaatari ai le teimi, e ave se ai ma Samoa. Wa whaero e le li ofisa sini o le fitafita o le puipui ngā New Zealand o Commodore Andrew Brown, e whaisi tere o le vaileanga mai te tonu o tane o le manuao ua ave sea, le tu sama le tolu se lau fast food wa felita, a e mai lea o whainga e tu sama le tolu se lau ruas food wa felita o le sua u kiso, wa fefiloi ma le vai ua ave sea i foi. O wha maunga ia te lumai lea so rua le vaso nei lea so whao Februari. Wa whaeroa mai fo i tu sama le sifuru valu wa felita o le sua u, e whao ngā isi ngā ruenga i lunga o le manuao, lea ta ua o lubricating oil ua ave sea. O le ave sea o ia sua u ma vaireanga mai le manuao, wa whaari ai e Commodore Brown, o le isi la asanga o lo ngā rurue whaatasi ai nei le malo Samoa ma le malo New Zealand, po lea le isi la asanga i soso ai. Wa sifuru fitu aso, talu o na whaia lea ngā ruenga, ina ua taunu le la ngisi al kompani o lo ngafa ma le whaia o lea ngā ruenga. E to alua ni whanau tambala iti te i whātau sanga le mātutua, wa whaia Iesu e sua ngā leo leo ono oni sā wanga nā a fiai, i le masina a mata o le neitau sanga. Wa whairo ai al whaalaptonga le to manga mo e popua ngā tia, o wha maumaunga mai alatu wala au le leina telefonia mawaile fiso swani, na o atua ia mata upu e lua, ma o lo tua iai mātua o mātua, ma nisi o tangata o aingo ia whanau tamala iti. Wa whaeloa le whaalaptonga ia mata upu ma nisi o wala au na o atu, ona ole mena o mia o le fiso swani e mafua mai lava i sā wanga. O le vai sunei na wha mautu wai e mtanga ruenga, o tina mtama i tai ati na e o fio anga maanga fiso tai, le tuwhina atu o le selau wafe tā la, i wha alab tu patonga tu ma o ti se wha, e au fia i le pūlenga o le laka pi Samoa, mo le whai o la tu por kalame te te atu wai sā wanga. O le to manga fo i mo e popua ngā tia, e lua selau wafe tā la ua wha matu i ai le mtanga ruenga mo la tu fo i por kalame, e tau fia i sā wanga i to tonu o ainga maro tātu tino. O lo nofu tau fia de wharipui tānu malara se tama i tai ua mōlia leo leo, i lona whaatau wantu le nāko tio le aisa, ma ua whautua ina le whaamasinonga le tama i tai o li fia tamali i le tuwala, e ta tau o na iaisa na lo ia e tu lai mo ia. O le lo ia lea e tu ina atu se tālo sanga te talai o ia i tua. O le asumfua le vaso neina tu la ia lea tama i tai le whaamasinonga mawalunga, a e le tu ina atu se na tali i morianga leo leo, se isa iri mua se lo ia. O te se mora tau sanga te nei, na loka ia leo le ua molia na ua whaatino se su enga i di whaamtalanga da maua, na tā uai o le no fuanga i whai le pisinisi le tamai tai, e whaatau wai ma le aisa. O lana pisinisi, o le whaatau watu o sanuisi ma pani keke. Au whanga solo ai le vaso nei por kalame le sa ilio se tau salo le Pasifika, e peo le tau sini o ai ma le tau sala o Samoa. O le ua whaeroa i siri poti mai lea tau vanga le ave ai o le tau sala o Tonga, ma le tama i ta i pito i matua o lo tau vai, ina ua talia le komiti o le tau vanga lana tālo sanga, ina ia talia o ia ua luas furufitu tau sanga lona soifua. O le luas furu ono tau sanga le matua na whaangatai le mātutua o tama i ta i a tau vā. Pe tai, o le ua si tia nei le luas furufitu. O le whainga o le vaso nei a sa i di aise tau sana le Pasifika, leo lo umia sa mo le pale o le tau vanga na manu malo ai, i le tau sanga le te nei le tamai tai, o moe moana sa whaatoa swanki. Whairoa ia tai au mo le tau warunga o le ngā ruenga, so Hey, hey!
O te le tū le vai papa. Ala o wasa le vai lolote whangtao e te tūra manua. A mai se o le e tia longo sa hawa siri. Ele ato toia tau ko yeso. Hey!
whaatai. Ua mawhai ona au ina atu le tala o le tau i aso taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau fitu whawha lua fitu. Ia le tali mai o tātou po kalame nei te male tae ao. Spulu tolu mini talo te nei le tula e valu. Doi ba ingal tātou tala le tau le nei tae ao pena whamawina mai pele fisawa i tau mo tātou leo wawa i atu ma naia le malama lama mai o le tae ao. Wa whātou le tātou official nei tae ao leo seki mai le tae ao lantou. Le na wawa i atu tau emo mai leo so mai le la le tae ao a lefu utoi mo watu. Le alai sa ala leo fisawa i tau. Awo atu ani so vaenga le atunu o le a to su mai le lai si te milo le so ai lo fa mawina pele sa vai tau mo tatu le nei tai ao fa mawina le luas fut mo le ono a lusu mo lima ti ke ri le velo fa mawina le so se mai lo na maru de se fut mo le ono io le asa tai fa pena fo i luas fut mo le ono fa mawina ile velo fa mawina mo tatu le asa tai ao ai se mai ia lo na maru se fut mo le fitu o se te vai ngana tatu tala nei tai le mafto mai le tatu wa tno ina o se mate malawati le o se fut mal family te nei ia le tu laiva ua lo le tautu le Pacific Finance in nonga tupe mo so se fa mo maliu fai ponga aso fa nau sa fa I fainga balonga ba so se fa la ve apa lai nei lo pacificfinance.co.nz pe bala au le over se lau fitu fa lo fitu e talo sanga sa nonga tupe ile ba le lima se lau tala ma le lo se furu ha fetala e lo minute fai lau talo sanga online www.pacificfinance.co.nz ai tasile tu lai fa tali se tali e ai inga fa bitoa pala au lo le Pacific Finance Limited ile over se lau fitu fa lua fitu over se lau fitu fa lua fitu o le tau tupa le unanga fa popole na le afionga ngan mana tipi au tanga vai al fatu fiti fo inaola na tau tupa le neiva yaso pe ona ei tatu tala mai Samoa la am fayon tau lunga la na tau tupa mo tatu le aso atai au ai la wai fa fonga tatu tala le nei tai au pe ona lipotia mai leu fa manino le tei fono le vanga fa fai al fatu tu le tu Samoa tasi vaenga e pe ona nginga fo ilunga o penga te fa ilangi manisi vaenga o lo feangia I fo ile matangi ma fe avia I solo tala le matangi se tu lo fa fonga le tatu watno lea o sa unori tei fono a le vaenga fa fai le fatu tu le tu Samoa tasi le feanga la ude le mali toa a le wotea ma fai loi ta mau le fina ngalo la tou o le vaenga fa fai ua ile to suia la ta mau a fina ngalo la tou le vaenga fa fai manino le na fa fonga ta nei o le si vaenga le no fa longa tu I tatu tala nei tai ao o le tatu tamai tai po le tamai tai le wa lokaina ile fa tawina la isa ale me maria sole fa ka si apan ke ma ka ko sanguisi ma ka ko nga ko kiri o le longo winga ku le ia sanguisi alua ko mal pankeke o ka ko manga kuanga ile la fa ka pankeke fo isa mo ngale popo o lungo sefe pankeke bevela ia popo pasi ale pankeke bevela alongo winga pankeke bevela lunga ai nga ko kel ba ku piko sorry yo e se le mal le wo ita tu tangata o le to mai do ita tu sorry ma ka ki ale mero fu ai langa lewa fai mai e fa atau fa atasi ia alwa fa langa pisingisi fa atau i sanguisi fa akawa ko mal pankeke fa atau tuai lama fa la fa saina lo no winga anta tu tiro sole wa va ide ku le ingore ole si vaenga le ol pisingisi e ia la tanga tolo no winga ole na fie tele lai fa akau le pisingisi dia wa foi ole tu le fa tasi tu me ai ia ma mo aisa mo la fa sainga fa sainga ia ne era maua le wa tele ala tatu fa ngolongo ia email o tupu mai Samoa ai mai Samoa mole ai sa le wa tatu fa ngolongo I tono le tatu wantunu ni sina vaenga pe ona tatu fa ngolongo ia o le wa tu ina mai au ka se unga ka kala fo ile o asola aka pase ngene ma ke kifunga le ngale popoa ku ngeia le ia wa se asa ka fa ngore ai se ngava ke mi pinga le maruanga ka fa ngo ko nga ku le ngava ke mi e popoa le se fiele si mai se panke ke vela vai malulu vai langu malu ia ora ke mi fo ngale langu le vai langu le vai ingu fo ile
Ale lango mumu e lango pingiki o le vai susu. O vai ngā le ngā whaakau ni mā ke ki lasu. Ke riro poko e moringi vai kaimi. Ia pe ngā le kakai pasi a kua ke po ave vela. Popo mai runga sefe. Pangi ke vela. Popo mai runga sefe. Vai malolo. Popo mai runga sefe. Mau le vai susu. Popo mai runga sefe. Ai longa winga. Popo mai runga. Ai mongo aku ila lusi. Sorry. E maka ukia to de kulanga wo yengi vai kai mi sorry. Ia onga sa ia. O le mea ro wa maua. E kua ia ai maua io e. Ia le ai wa. O le falongo o le tu pa o te maitai. O le tu pa o te maitai. Mi wa o tina so le wa faka. E lo tina uma. E lo tina a le winga le tala le tau mboli atu. O le wa o le tu pa o tina. Wala tu o se lengi. Se lengi. O lena tatu tala non de tai au. Le se mo te mo ngofi. Finga ruenga ko ko le fai, ko ka mu, ko le ulu. Ke le me ai tono tatu watino. Ia im fai no so sani mo tanto. Ia ai woni tatu tu le ia na me ya fia ile so ifu ona itamaiti. Ia ma tatu malava. Se fulu iwa te le tu lai balu se mai tatu la upun le tai au. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua tāo vale le mafua na ianga noa. O le upu na maua mai i le tau vanga li a maneia manonu mai fele. O lea tau vanga e whaapea. O le aalu nonu mai fele e au moe i a le tupu le tua fine o li a maneia. Ai sauli a maneia e au moe i le tua fine o non mai fele. E maneia fo ia tu ai ngā tau vanga whapea. Peitai na manuia le tau mawhai ngā nonu mai fele. Ai tau vale le mafua na ianga noa i a li a maneia. O na whapea lea o li a maneia i a nonu mai fele. Se amu ia oe ua e fia o itanei ua tau vale le mafua na ianga noa. E whaau ngā e whaamatala i se whaamoe ua le tau lau. A ua whaai ulau whala. Whaawhitai ua tātou poto mai. E ui fo'i na ua tā wale le mafua na ianga noa o na ole wala aua le tua i se tasi o tamā. Ai ia maua pēr le tātou lotu ti tele. A wā, e au umalava i le tuunga mau. Ua tā wale le mafua na ianga noa. Manuia lau whaasau saunga. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa. No, it's different this time. Now listen to me. Who are you? DJ. What's up? Let me tell you something. Ladies is pimps too. Go on, brush your shoulders off, shoulders off. We don't give a damn, we don't lean with it. Hey, hey. We don't give a damn, we don't lean with it. Hey. We don't give a damn, we don't lean with it. Hey, hey. Ladies is pimps too. Go on, brush your shoulders off, shoulders off. We don't give a damn, we don't lean with it. Hey, hey.
Talofa Samoa, I mawhai na whasoasoani atu Dr. Chen pe a whai te a fiele mai suka, tōta mawalunga, le maua se whanau, mai sela, whatungao, ti ngā le ua po tuli, whaalusi le tino puta, kānesa, ma le tino mangeso. Maua fo I le kulimi fulunifo mō nifo ti ngā, ma toi whaafilesi ai lau mānawa, tele nisi o loa e whasoasoani I lo soifua maloloina. A whio ane loa e ai Dr. Chen, I le tuatusi lua ono Great South Road, Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu tolu fitu fitu extension numero lua. Jalo whanawao tia roa, ua te talai na neile o nanga e veni, mo whaatangwai au ki lani New Sila. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Talofa o au waleni o se electrical inspector Samoa, tolsu 5 tausanga o tautua ma o resta leino fo I mo le waina o lo mota, falsam fatwhainga luenga, whapeli pe ino vai vela ma o ngā umu. Walau mai lo waleni o le amos electrical I le o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua, o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua. O fia maua sau ta avale po sau piki apu, ai tongi ta I vai aso, lua vai aso, pe ta I masina, o le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu I le tai au, angai le afo le ono le afi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima tasi lima tasi.
So e luas fut malaiva minuta talo le tu laiva tali tu laiva na mole te whapoponga le tau tuam na unanga a le whatua salva masmino mo tatu tala i vai whanua. O te tila tune le tae au e seunga li i ainawa ne momoli ane se la whanau ia o ngā le kolisi o sanganga. Kolisi fo ile ia whenga e ane ua tapuni la tapuni le pa. Le ana umau atu nei le whapea ua tapu ua loka le pa lea o ngā sanganga le kolisi o sanganga. O le ala na utau mau atu nei. E whapea na loka mai la wana nafi la sorulu loka ma nei. O le ala ua o le tala mātua la atu te le oi loa. Po le ale me walo kai, a le na la tu fasala launga o na nafi e tufa ile o katamiti a onga. Ia le uto mai nei la waloka. Sanganga, kolisio sanganga. Talo sia. Alu inga la utala le tau avatu. Talo sia awane ia afia na itamiti a onga i mea i tupu. Ia fio anga nei. Mantua fo iolo o ili o te leisa utala fo iana na u. Mafau ngingo uwa wa ia tu bolotat kolisi. Te le lopo le mafuanga. Talo sia awane ia afia ina itamaiti manai whana ua onga i nei me tutupu a fio anga nei olo vesi i tua oi mafanua. Olo ta otopele ofiso wha masinonga na vaenga. Paule mea. A whapea ia te tala lea onga. Ia onga, ia whalea onga. Ia atonu fo iola tapu e ai ma ta pena ilo to nai whanau nei. Mole luma nai. Ina ia mawele no fwhewhal whani male no whiawhia. Ia malewhitau sia i langa leo tatu tilo nei me wa tutupu. Ole tulanga na peo nei. Korisio sanganga leo wawe atu taole nei. Ia lewa anga ia tuwefe me waloka le pa. Ia amantua leo hae ia o ngai Samoa. Ia a o ngā mawarulunga. Ia ta penangana na itamaiti ina ia mawhai ona ina ia mawhai ona mawala tu wawano fo ile anga ia tu ai mawala tu makalele awa ia l'universite la to ia warkolisi ia alewa faina ia nei vai temi ia onga nei tamaiti ia tulangana pe no titilo tu ai se di potilo tila mai Samoa ia lo tapuni le haonga tapuni le kolisi o sanganga ia ai lo mai lo tarsi a te o mo mai fo si tatu tala mai Samoa le vai so taiao para tolu le mafuanga ua mafuai ona tapuni le tatu kolisi o sanganga ia tarsi ia o ia ni meolo ai ori a fio no meolo tupu ia fio anga pe ona ia ve singa ia na olo tupu pe ni vai temi te vale watelo te luas fu 1 minute talo le tu laiva Ei le tatu fasi silanga le ono sai mai ata ilongo ipule si ia watu mo tatu fasi silanga le fa mole. Ei le fasi silanga le tau mai le tatu unanga mai tau tu le tatu company la fatupe al Pacific Easy Money Transfer. O le fasi silanga le olo taunu umai, olo taponi, le unanga mara tautua le tatu Pacific Easy, tatu ofisa la fatupe, fa bole, le mamalo le tatu watino, olo taponi tatu la lape ona yai, olo taponi o tara, o tahuhu, mamangele, tatu no fanga la fatupe na, olo taponi ili taione, ono le aso malo lo, ai mo silfia le tatu watino, mo tatu, olo fia lafa tatu tupe, Olo fa opea ia tatu fa pitona ia 5 tala i tongi ai fa ngai le tatu unanga ma tau le Pacific Easy mobile app. E fa ngala ia tatu direct transfer. Rono winga olo matala pela le telo tatu la olo matala le telo tatu la i Samoa. O leu te baba iatu. Ia olo taponi tatu la i nei. Ai olo ia le tatu unanga ma le tatu tau na fa ngofi atu na le 5 tala le na e la foilo tupe e fa ngai le tatu direct transfer ia pe vala wane la ile telefoni le over se lau o tasionono over se lau
o tasi ono po le lua fitu ono fitu iwa fitu fa lua fitu ono fitu iwa fitu fa po le lua fitu ono fitu iwa valu fa lua fitu ono fitu iwa valu fa tatu telefoni na me faiona so ta yai fa moli ono lea o to teleni so le mamalo le tatu watunu o anga ia tu fia la fola tu tupe aso malo lo waitangi ia e aso malo lo fo ila le tatu fisala fo tupe la finga luenga e waitangi fo New Zealand ele waitangi Australia le waitangi New Zealand malu dua tu ia tila tu o le anga ia tu to tatu watunu e la fola tu tupe e o tu fo taponi ala ita poni lango le aso malo role nei fa mole ale fa mai le tatu ofisa vala watu la le over se lau o tasio no po le lua fitu ono fitu iwa fitu fa po le lua fitu ono fitu iwa valu fa fa mai na le lima ta la fa pito le lima kala le fa pito na yai e te tangola e te tongi fa ngai le Pacifica ale Pacific Easy mobile app ia e fa ngala le tatu tatu le na o le direct transfer e mana na ia vinking vo ma o mi si au kama ki le fongi nga mi si au kama app ia la fo ko singa kama sereni nga i Samoa ya mo le telenga pala wale tatu telefoni pero tu na tu mo malo tatu watu ile tatu mo ranga tatu official la fotope pe ona ye le tao nei taponi o tahu taponi o tara taponi mamangele ona ole waitangi dei ya seki ia koe whawewela lo marko pai. Ko fu o rua male piko le puka. Ai vai, rika ya. Vai fai bari al dai au. Ole taxe, ole, xuele, o se susu ta fe ai.
se limoi votu. Amo. Pianga mea Felice Mikael le tai o le ua toe se football tolu minuta tale o le tu laipa. Na o sina vaenga ia toe whamana tuatu o le tatu atinu lau nanga maltau tu o le tatu ofisa la fatupa le Pacific Easy Money Transfer mo tātou o lo tapuni lava tatu la la au tupe o na iai o Tara Mangele ma o Tahuhu. Ai o lo o matala niso tatu la pe ona iai ia tatu la iso se vaenga ni usila po tatu agents for ia. Ia nai matala ia na hala ngai seki wa ba ia makalaka ko ofisa autu ia ana i tatu la nai masani na ia la foi lo tupe hala makalaka manga pata se mal tatu app le na ba tidunga le la se be ko ka pule a ole matala tatu ofisa Samoa la lava matala la tou ia i nei aso a tatu wa ia i nei nu sila o le tapunia tatu ia ai pe ona i vaanga na tu fa na tatu mo tatu ia o tatu no fanga au tua ia pe ona masani ai o Tara Mangele
ma o tahuhu ia o naino whangana le te poni mo tātou le nia so marolo o le o e ini se o whainga ruenga ia a olo ia tātou la masani po o tātou agents fo ia o le nai masani na ea la fo i tātou tupe nei New Zealand na ea lai matala tamana ia ua o ke kako ia lulo e la fase kupe sko inga masilo bako o le wang whakarikari mai o wa e moe umi fo i te kia rua i o whai e wai fu inga la fo aku le whako akala ringi kai au pa nga au nga matau tu ala mta mafana o tātou watano e mawhai o na fsosani ma mo fu fsosani mo tātou telo taimi ia mar telo aso ele ai asisi me si lo tātou nga lue fatas ma tātou lango le tasi ina ia mawhai o na nga lue fatas ia ma tia e pia tātou nga lue e vanga na mafto bali tatu atu nei tao se bali bala wati le to se fur maltasi minute ona tale le tu la se furu pa nga uma lava le sa mo mafto bali te bali tao ka ko le fa e var ka yao ka lo iva u alu fu ke sabat o ye fi sabat ka ko
Hello, to 2 minutes talo le tulai vale nei tai ole mafuta bali tato wa tino o fa malo ati di so ila to ye mafuta bali ngola wala lo fenga tu banga luenga le tai au nei fa malo ati atu to talo fa nei ave pasi e se ko le ya malo fa malo losi o lo tatala o nei le tali tulai va tatala le tato vai le fisi di vai di so tato wa tino tali tulai va tatala le tato vai lo ti mal aloi nai dosi first choice tolo tato fa lo fo ilo le first choice o inala e te tala le tatu vai o le tatu tima le tatu alo e tali tu laiva au te le ilo peta poni sfumalua a le tali tu laiva e te tala ine di tai au wala te papoli au e ke papoli e se kakalangi di kai o iva ia la alo la ifa pete nai te la tala taina tala le tu laiva te tala ilo le tatu tima le tatu alo e ma le shake ia manga ia alu dola inga ingu sau tima sau alo e malanga nga ke o lau ka maftangan na tau samia na po. Ke alula nga e ingo e lau aloe. Ka mafuinga nga ke kilinginga le sistema ka ngaka. Avaku la mai male ti oka wa kili e langa maangai. Kino le kasi nga maenga e siringa e auri lei. O le tau mawhai ia teu lau tino. Alu doa lala alo nga ia ka haere iwa anga wangi kumu wangi foi. E mai vanga mo le tatu ua tenu le te balitai hao. Eva. Au alo fatua ile to tele na tamam tina matu le na walo atu le malu le tai ao.
E vai va ma fa fia nga mo tātou le nei tai au. Tu fe sili lo ma fau fau. O fe a e usu iai le tai au. Ai te tau ana tau ta sava vali fatas. Ai te fai mai ai te aru to tas. O le tau le nau lu sa vali. Tau ana lua uma te lua la ala ai se paka. Ma lua uli mai, ma lua tala noa, ma lua whaasoa. Le ngata ili whaaftai le li o lua loto. Ia ma lua tala noa po ani fuanga le ma sina o fepuani. Ni aso malolo. Uma le lua savalinga ua mautu le lua mafutanga. Uma le lua savalinga ua mautu le tonu. Uma le lua savalinga ua atili ana mafana le lua unga lima. Ia vai le manga. Te wonu ngātua se tautua te tia lewa anga le tai au. Whatisi mai i a to telefo tātu pa anga le tai au murmuli atu le nganga whaaftai. Whaaftai atu tina ia Heather alofa atu ma olua matsunga whaafenga inga le tai au. Alofa atu manu ia whole le tai au fau. Aniso tātu pa anga lo mafuta mai so se vaenga o New Zealand nei. Ai mai se so se tafar ke lope o lo whaatasi mai lunga le tautua le Radio Samoa. Whaaftai tele mo tātu maafutanga la tātu te whiro le aso a tai au. Awane ngalo tātu po kalame tale tula iwa. O le a whaafonga iniso tātu po kalame te mo le ata le aso a tai au. Ufai ngoina o le mapu i le lau whau malu. Te au le tula iwa le tai au a tai au. Ta olunga i fuafuanga i tutu mga luanga mandeiva yaso. I lunga le po kalame le fifia mai la tātu te whiro le aso a tai au. Anga leile atua ma whaamuri atu le li i le ne yaso. La singa ma fuafuanga i lo wainga. Ia me se foi po kalame whaatatia lewa umana whaata oto lo wainga mo le ne yaso malo lo. Tātu tata foi tatalu le li. Ma wala no file mo ma mo so sani mo tātou. Ai mai se tu alalo pel po kalame mo tātou awana imisi lau tatalo mana tua isi o tātou watu nui Samoa. O vie singa ma me tutupo le o langa lo tātou iai. Au le tātou tataloa ioi. O tātou manatu mo tātou langona. I le kai a mia fo i eni whaafita uli ma me tutupo le o langa nei. A o le tātou tatalo ma le tātou whaanono manu i le li. Saunia i le tua me umalawa mo tātou ma mo le file mua wale tātou wātilo. Ai, nei tai au, whamalo whaafteitele sa mo le atunu pele, tātou file o le aso a tai au. Se ngana ma se tautua te tio le tauta mari lau whaafonga le aso. Asu atu vai maru enga lo fina ngalo fa mangalo se lo vai o to. Auna, ai la tātou file o le aso a tai au le lofa, ma le anga le leo tātou watua, te tia le to ona nei soifua mai manu ia. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Radio Samoa. Slima ivatolu. Amo. O te fia whaafelo i atu i le nei fo i tae au malo le soifua manuia. O si maelo whaafonga o tala la Radio Samoa. To mo atu i talo le aso tofi. O sa uni le atu kuki e wha mausa li le whainga wha anga masaina. Ma ele o talia ngō fia e New Zealand. O le whianga inga le nei o se manu malo te le mo saina. A o ia tau ma whai malo si mai malona malo si anga ia ofi mai i to tono o le Pasifika. Peita ai o se malie ngai o no soli e whainga whaavai o le mafutanga vāvala lata le atu kuki ma New Zealand. O le malie nga fo ile nei ma New Zealand wa loa tau sango i pea, lea e ai ai le tatau na tala noa i so o se mata upu e au fia i tua oi ma pui puinga. A o le nofo le iei la New Zealand o le aso atai au le whaape malanga tua i le pale mi o le atu kuki Mark Brown i saina. E wha mausa li le nei whainga whaapaanga e ala i saininga a au. Mai le minister le vai whafua New Zealand Winston Peters, le ai masona i loa i le malienga o whaia nei ai po a fo ia inga. O le atu kuki,